Taisa Tripura o habwi tongmani jorao police ni yago romjakha tin jona Bangladeshi bwrwi, borokno North Hangor Dharmanagar Rajbari amchaini simi romkha police rok. Borokni phaisingo dorbar yago nawi patimungno twiwi cherwi naikolwi tongkha police. Patimungo sawi mankha, laithanai chasalo illegally lama bai khlaiwino Bangladesh ni simi Bharat o hapkha tin jona Bangladeshi bwrwi. Tang salni phungni dambao khoroksa dalal borokno Dharmanagar phainani bagwi bus malkhung bisingo achuk rwui borokni yago kagojo address swiwi rwkha. Address ni kahai kheno Dharmanagar Rajbari amchaio phaiwi sokphailaikha borok. Aroni tongnai lukurok tin jona bwrwino nugwi sawi mankha borok Bangladeshi hwnwi. Logi logino koktwma rwkha Dharmanagar thanao. Koktwma manwi Dharmanagar thanani police patimung thaio phaiwi sokphaikha tei borokno romwi Dharmanagar thanao twlangwi thangkha. Aboni ulo thanao twlangwi swngmung khlai khe kaitham Aadhaar card mankha borokni thanio. Teibo sawi mankha, a tin jona bwrwini bisingo khoroksa bwrwi hamjak laiwi tongo Jalpaiguri amchaini khoroksa sikla bai. A umor kasokya bwrwi a sikla bai kaijaknai hwnwi Bharoto phaiwi sokphaikha. Tei aboni logio teibo dui jona umor kasokya bwrwino logio twiwi Bharoto phaikha. Romjaknai rokni phaisingo dorbar yago nawi patimungno twiwi cherwi naikolwi tongkha Dharmanagar thanani police rok. আসলে আজকে সন্ধ্যার দিকে আমাদের কাছে একটা খবর এসেছে, তিনটা মেয়ে, অপরিচিত মেয়ে রেল স্টেশন রোডে ঘোরাফেরা করতেছে। তো এদের মধ্যে দুজন মাইনর। তো খবরের ভিত্তিতে আমাদের এই ধর্মনগর থানা থেকে আমার অফিসার এই জায়গাটা একটু খালি রাখিস। ইয়ো বয় মতো। সেটা তিনজনকে আমরা পাইছি এবং তাদেরকে সেফ কাস্টডিতে আমরা পুলিশ সেফ কাস্টডিতে নিয়ে আনা হয়েছে, তাদের মানে শেল্টারের জন্য। তো আনার পরে থানাতে তো তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদের পরে দেখা গেছে তারা বাংলাদেশি ন্যাশনাল, তারা ইন্ডিয়াতে আইছে। তো আমরা যেহেতু বাংলাদেশি ন্যাশনাল, তো সেই কারণে আমরা তাদের বিরুদ্ধে একটা লফুল আমরা মানে একটা কেস আমরা নিতেছি এবং লফুল অ্যাকশনের জন্য। আর বাকি ইনভেস্টিগেশন সাপেক্ষে আমরা দেখতেছি আর কি কি পাওয়া যায় তাদের কাছ থেকে, ইন্টারোগেশন চলছে। আর নেক্সট আমরা কালকে পরশু তাদের আমরা যারা মাইনর তাদেরকে জুভেনাইল কোর্টে এবং যে মানে যে মহিলা আছে একজন, 19 বছর, তাকে আমরা আমাদের জুডিশিয়াল কোর্টে আমরা প্রেরণ করব। স্যার, তিনজন কি নাবালিকা? না, তিনজনের মধ্যে দুজন নাবালিকা, একজন Bureau Report, Kok Khorang.